Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei John rui hymei theilana paloumei gaychamv. John kabamv 12, karian 20 khou rui 33. Mi ngai khou tei kalum khang guangmei pang khou Greekmei gaanvsaekc kazauh khwan e. Galili ramv tuang Bethsaida kaidaimei Philip daeng khou kaniw guangna, Dinhpouc, aniw Jisu ta how ni e, twna sa the. Philip rui hei tei Andrew khou salou tina kanei tatna Jisu khou salou the. Jisu rui kaniw khou mundawna sa the, Meic Nac Mpouh ta kahym tidaiclou nimei khwang ganv guang tang the. Ai rui nangniw khou kachang kalingna sa e, gehu thu akhat tei kandih khou keyna theiclou mak ge thei, mi thu tei mbu pat makna kathu akhatna nai bam khwan e. Tiki hei tei theiclou e thei, kathay mpeyna nthay e. Thow puni kapanty ta nzapuimei tei maan puni, thow puni mi mbaanv khou kapanty ta nza makpuimei tei ringcsuangmei panty laa puni. Thow puni asiam rui swni thei kamei athei lay nina e. Kumna ai bampui bam khou tei asiam rui swpuimei tei ni bam puni. Asiam rui swpuimei ta tei Apu rui chakhwang swlou puni. Ntaw alung katuak the, ai tabui la sa khou cho? Apu, mi khwang ganv hei akhou tiiguanglou rio, twna sa khou cho? Hamh e, mi khang rui ai guang tu the. Apu, nang hym tidaiclou o. Khoutei, ai rui hei tei tidaiclou kan the, tidaiclou dat puni he, twna tingkauh thangc rui kauc key the. Mi khou tei ding bammei meic kangdai tei hei tei chu lana, kumna gaanvsaekc rui, Ganv key tina e, twna sa the. Baihmei gaanvsaekc rui, Kauh baanchara rui kata kachu tina e, twna sa the. Khoutei Jisu rui kaniw khou sa the, Mi khwan hei akhang rui guang tu hamh e, nangniw zaeng khang rui guang tu e. Ntaw hei mi mbaanv ta latzan sw puni the. Ntaw mi mbaanv tuang disinpouc ta alay pat puni the. Kumna ata kandih khou rui zay thau pwkhou, meic guayna ta ai rui akhou zay guang puni. Mi hei kamei akumhmei ram thei thei puni cho twmei sa tuang e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei sai kaina guay thiu, asei hei aniu guay tuang phuamling khou ngau bammei tuang nthaekc nai hei, luan pangu swmei Lent kakum kaganv tuang nthaekc nai the. Mi tuang tingmik khou hei, aniu guay tuang phuamling khou ruina maansei kaguay ta hei matat khang gay kamei tuang cham hei tiilou e. Sei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina salou e, Gehu thu akhat tei kandih khou keyna theiclou mak ge thei, mi thu tei mbu pat makna kathu khatna nai bam khwan e, twna salou e. Mi hei ruina dinhmei hei thu, aniu Khristian tuang ramlwm khatni lungmei lung hei tabui sw cho ti thei, aniu khang panty naimei hei, ringhmei naimei hei, thei tang mak khou rui pat e tw tuang e. Aniu khang ringhmei hei theiclou bu thu ruina pat e. Zauc zauc khou, zauc kuayna zauc khou, lat sampa swna zauc khou, khuailu thaumei, kummei thei thau rui kasiamhmei, duisuriang naimei, thaumei riang naimei thaumei tei hei, kaniw tei hei nchaulou pui kan khou hei, katuang thaumei riang tei tu gut khit ki khit re. Heikumna maan khit maan khit gut re. Thau tei, heikummei thei khuailu tei maan khit maan khit re. Tiki kariu tei tii pat re. Tei aniu ruina tu bammei tei hei ni, kaniw guay ruina nunglou timei ki thei, aniu ganv tumei ganv khou, akhatni tam tumei ganv khou, katuang tugaymei tuang mahau tei tu taw ni tu ramh mak ge. Siniang aniu guay rui kai sw bammei siniang khatni duipaeng khou nai bammei siniang hei akumh tina, nswn pat tuang cho, gay pat tuang cho, mbuay pat tuang cho tw thei, kaniw guay hei duidaihmei ganv khou hei, ryanra kamei tuang, tingsaeng kamei tuang, mei ta tei leylay ta re. Kaniw guay tuang process tei gayna ta re. Taw khou ruina kadiang kadiang patmei ganv khou hei, kumna Dui ruina phung saengna phung bam ganv khou mbuaymei tuang siang gaymei phung pat re. Aniu puipu nunc ruina aniu khang khaengna, tana, ryanrana, simang chakhaeng ta, akhatni twn tiang ta kaniw guay ruina khaenglou e, kanac nunc gay kandiu khang twna. Thowkumhmei ruina kapanty khou maansei ruina tii chang ngamloumei, akhatni sa kasiloumei, maansei ganv khat ruina karam e, apanty khou meic daihmei sw khang, meic akhat sw khang twna karam e. Kamei ruina ryanra kanmei, zak kanmei tuang kaluan kaguay tei guang ariu kan e, khamh khou kakhang hei gay tuang phang kan e. Aniu panty khou hei swmei, nuhmei, ryanramei, khaeng thaymei mak ge thei, aniu khang gaengmei tuang pani tu hamh mak ge. Asei tuang palou kaneimei second reading khou tei aniu palou kan e. Kaipouc Jisu Khrista hei kamei Ravguangc nac khwan e. Kum khwan sini kamei latpiuna ryanramei khaenglou the. Kum tina kathow taanc suina taloumei paan khou ruina meic nunc khang hei ringhbam phungc tuang e twna salou e. Asei tuang palou reymei khou tei aniu guay ruina kinglou kan the. Muhzwng Jeremia kalang 31, karian 31 khou rui 34 khou tei Ravguangc ruina latding gaymei maansei nunc khou tiilou kan e. Katuang latding tei meic nunc lung khou hylou puni twna sa e. Kumna ai rui nangniw Ravguangc sw puni, kumna kaniw meic guayna tei amei sw puni the twna salou e. Latding guangc khou Ravguangc ruina latding swmei, covenant, latryan swmei twmei hei Sinai chingbut khou, niluang bu khou tei Ravguangc ruina tauh pey kanei khou tiilou kan e. Nangniw ruina piu e thei, if you obey my commands, I will be your God. Nangniw ruina alat piu khwan e thei, ai rui nang Ravguangc sw puni, nangniw ruina amaansei sw puni the twna heikumna latryan sw kan tuang e. Kum ki Israelmei guay ruina lat piu mak khe. Ravguangc latdanv tei hei khatni latryan guay tei piu mak khe. Tauh pey khou hyloumei tei, tau thu meic lung khou hylou dat puni the na latding than khou, nzianmei tuang latding tei nangniw lung khou hylou dat puni the. Ravguangc hei nzian thaymei Ravguangc khatni gaymei Ravguangc. Old Testament khou, latding guangc khou meic nunc ruina lat piu kan mak ge, tiki latding than khou guang datmeipu Poubauhmei Jisu Khrista Ravguangc lat piulou kan e. Heikum tina Ravguangc rui kakhang gay kanmei kabamv tei tiilou kan e. Kumbei zaeng khou ruina latding than khou aniu khang thu nzianmei tuang latdanv, gay kanmei tuang latdanv tei tiilou the. Khat khat ta nzianna bam kaniw khang, Ravguangc ta nzianna khatni kakai kaigei, kaningmei ta nzianna bam kaniw khang, aniu tei hei Ravguangc rui kawlou tuang the. Asei tuang gaychamv khou ni aniu khang gay kanmei tuang Poubauhmei Jisu Khrista ra dinclou de re. Hei kiu thu kata guangna how kaniw khang khatni kata guangna zauh bi ganv khou kata thay khang aniu guay ta kabai e. Greekmei nunc ruina Jisu Khrista ta zauc ni e twna Philip, Bethsaidamei Philip khou tei sa kan khwan e. Kum tiki Philip ruina Andrew khou salou dat tina Jisu Khrista daeng khou kaniw guay tat kan e. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista ruina kaniw khou sa kan e, Meic Nac Mpouh ta kati hym tidai nimei kaganv khwang ganv tei guang tang bam the. Heikumna kamei ruina thei nimei lam khou tei, akumhmei ram thei thei puni cho twmei lam tei kamei rui salou kan e. Meic tangv tei Poubauhmei Jisu Khrista ruina maansei guay tei tabui tuang thiak zay guang nina cho? Pu Ravguangc ruina tingkauh thu rui khwan khat, tikeimei khwan tei kamei ruina meic nunc khou salou dat kan e. Meic nunc ruina thu ganv kei tina de, kamei ta baanchara rui kata kachu tina de twna sa khwan e tiki, Poubauhmei Jisu Khrista ruina sa kan e, mi khwan hei tingkauh thu rui keimei khwan hei nangniw khang rui the twna sa e. Heikumna Poubauhmei Jisu Khrista tei hei kandih khou rui zay thau puni twna sa e. Kandih khou rui zay thau puni, kata hei cross khou thaenglou puni, zay thau puni. Kumna meic guayna rui kakhou guang puni the. Kamei ruina meic kandihmei zaat kaguay tei hei zay guang kariulou puni the. Asei hei Philip khatni Andrew ruina Greekmei guay ta Jisu ta zauc kandiu khang, how kandiu khang zay guang kan e. Aniu hei asei hei ravkai tatmei ganv khou tabui ta zauc ngang tuang cho? Jisu ta zauc ngang tuang ni. Heikummei thei tabui ta zauc ngang tuang cho? Aniu rana kakhan khou Ravguangc hym ta zauc ngang tuang cho? Asei tuang gaychamv khou ruina aniu khang than thian dinclou the. Khristianmei ramlung twmei hei cross nai, ryanra khaengmei nai, ryanra khaengmei nai kan the ringh bam nai e. Jisu Khrista ruina tin kasuakloumei, kamei rui ryanra nimei, thei nimei khatni ringcthau nimei tei kamei ruina aniu khang tin kasuaklouna tuang the asei hei. Nang ai akumhna Jisu ta howlou cho, katuang sacrament khou, katuang maansei nunc khou, katei hei twmei thiak swna howlou cho? Khristianmei tuang ramlung twmei kiu, aniu lungning theic keymei, khatni aniu ryanraloumei, khatni theiduan khou neihla danmei tei akumh thiak swna laatow cho? Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang ramzian padikna nai kandiu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.